حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم Bunda Siti Aminah wanita yang salihah, ayahanda Abdullah lelaki yang amanah, lahir di kota Mekah ketika tahun gajah, hijrah ke bumi Thaibah Madinah Munawwarah. Maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil kulli ya rabbil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Mulia akhlaknya di atas segalanya, Al-Amin gelarnya karena jujurnya, tidak pernah berdusta apalagi mencela, beliau idola contoh sepanjang masa, sungguh ketampanannya melebihi purnama, bahkan bulan berkata ku cemburu padanya, harum bau tubuhnya adalah bisik syurga, sungguhlah cahayanya di atas cahaya. Maulaya salli wa sallim daiman ala khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana wasi'al mulia akhlaknya di atas segalanya, Al-Amin gelarnya karena jujurnya, tidak pernah berdusta apalagi mencela, beliau idola contoh sepanjang masa, sungguh ketampanannya melebihi purnama, bahkan bulan berkata ku cemburu padanya, harum bau tubuhnya adalah bisik syurga, sungguhlah cahayanya di atas cahaya. Maulaya salli aywa iman abada khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Nabi penebar rahmat, Nabi Allah Muhammad, Nabi pemberi syafaat, Nabi Allah sallallahu alaihi Nabi pemimpin
hati Nabi Allah Muhammad Nabi berjuk hati Nabi Allah Muhammad ya Rabbi Mustafa maqasid waghfir lana ma dhaya wasi'al huwa al-habib alladhi turja shafa'atuhu li kulli hawlin min al-ahwali muqtahabi ya bil Mustafa لمن الهوى لمقتحبي يا رب بالمصطفى يا واسع الكرم. Angkat langsung ke belakang sini, angkatnya kalau ke sana dulu, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Yang mulia Bapak penceramah yaitu Kiai Haji Safwanur dari Banjarmasin. Yang mulia yaitu juga Bapak penceramah Kiai Haji Muhammad Yanur dari Kalua, tahu sebut guru Kalua. Yang mulia guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, bapak-bapak, ibu-ibu haji yang berbahagia. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang menjelang sore hari ini kita dapat bersama-sama berkumpul di muka kantor Kepala Desa Jelapat 1 ini dalam acara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul Abah Guru sakumpul. Dan juga salat dan salam kita sampaikan kariban kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat, kerabat, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin berbahagia, kami selaku pengundang atau selaku tuan rumah dan juga selaku Kepala Desa Jelapat 1 mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran bapak-bapak dan ibu-ibu yang berkenan hadir untuk menyaksikan, mendengari tauziah agama yang akan disampaikan Bapak Guru nanti. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin yang berbahagia, acara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan kita mulai. Acara pertama pembukaan, acara kedua kalam ilahi, dan acara ketiga tauziah agama. Yang pertama kami mintakan dengan hormat yang mulia Bapak Guru Kiai Haji Safwanur ya kurang lebih 15 menit, dilanjutkan dengan tauziah agama yang akan kita tunggu-tunggu yaitu Kiai Haji Muhammad Yanur atau Guru Kalua. Marilah kita bersama-sama membuka acara ini dengan membacakan Al-Quran surah Al-Fatihah yang diimami oleh yang mulia yaitu Bapak Kiai Haji Safwanur. بنية القبول وتمام كل سنة مأمور إلى قدرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والصلاة والصالحين خصوصا حسن البصري محمد بن محمد الغزالي قطب الأول أبي يزيد البستامي قطب المقام شيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السمن الماني والشيخ محمد راشد بن عبد الله البنجري
Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail, Syekh Muhammad Sahrani Arif, Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bangil, Syekh Muhammad Saman Muria, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, Syekh Muhammad Zuhdi wa Nur Al-Banjari, jami'i masyayikhina wa li muallimina wa walidina wa ummahatina wa qarabatina wa ashabina wa jiranina wa dhabil huquqil wajibati alaina wa man ta'allaqa wa lazamina wa arju jami'a muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat anna Allah al-karim yataghashshahum birrahmah wal maghfirah wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dengan pembacaan surah Al-Fatihah tadi, mudah-mudahan acara yang kita laksanakan pada hari ini mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan mendapat syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, kita menginjak pada acara kedua, itu pembacaan ayat suci Al-Quran. Untuk ini kami mintakan dengan hormat buyut kami yang bernama Muhammad Fikri Hanif dari kilometer 7 Kartakanyar. Anak buyut kami ini baru kelas 4 SD dan alhamdulillah sudah hafal 30 juz. Jadi kepada buyut kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismaila wa Ishaq. Inna Rabbi lasami'ud du'a. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a.
سلطانا نصيرا
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين Sadaqallahul azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada buyut kami yang bernama Muhammad Fikri Hanif. Beliau ini tahun 2019 terbaik 6 di Indosiar kemarin, Hafiz Quran di Indosiar terbaik 6 untuk mewakili Kalimantan Selatan. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin yang berbahagia, marilah kita lanjutkan acara berikutnya, yaitu tausiah agama. Mungkin kita mintakan kurang lebih seperempat jam kepada saudara kita Kiai Haji Safanur. Kepada beliau kami persilahkan. Ada jeneng urus tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal majlisil kiram. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صاحب الكرامة والمعجزات الأعظم اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على نبيك الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Sadaqallahul azim. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu yawmal qiyamah as-salah. Fa in wujidat tammatan faqad qubilat wasairu amalihi wa in wujidat naqisatan faqad ruddat wasairu amalihi atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. فقل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadratul kiram, para alim ulama, para habaib, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, wabil khusus akhina fillah Ustazuna Muhammad Yan Nur dari Kaluang. Al-Muhtaramun, para bapak-bapak penitia penyelenggara Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ulun muliakan, hadirun wal hadirat rahimakumullah. Sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada hari ini kita dikumpulkan oleh Allah ta'ala dengan nikmatnya. Sekecil apapun yang kita rasakan dalam dunia ini tidak lepas daripada nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada hari ini kita sama-sama dikumpulkan dengan tujuan yang sama, yaitu menta'zim dan memuliakan peristiwa yang besar, yaitu peristiwa yang sangat besar terjadi kepada Nabi yang sangat besar, yaitu peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salawat serta salam kita sampaikan kepada seorang makhluk yang agung dan mulia. Tidak ada yang mengalahkan kemuliaan beliau, karena hidup kita, alam kita, dan semua yang ada di dalam alam ini adalah karena junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sangat kita cari ialah setiap gerak dan diam, perbuatan dan tingkah laku kita mudah-mudahan dapat selalu melihat dan memandang serta merasa daripada nurnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan berkat berkumpul pada hari ini kita sama-sama meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita yakin bahwa Allah mencucurkan rahmat di majelis kita, dicucurkannya barakah di majelis kita, sehingga dengan adanya rahmat dan barakah itulah hidup kita menjadi nyaman, lapang, bahagia, selamat dunia dan akhirat. Karena rahmat itu kasih sayang Allah, barakah itu peningkatan amal akhlak kita menjadi baik. Dengan ada kasih sayang Allah itulah yang menjadikan kita dicinta dan disayang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, hari ini penceramahnya dua, tetapi ia satu juga. Satu ia dua, dua ia satu. Walaupun banyak tatap dia satu jua. Begitu juga orang babini banyak. Dua ia satu, tiga ia satu, empat ia satu. Kembali kepada yang satu. Apabila tahu dia yang satu, sehingga yang satu itu sampai ke mati tidak pernah berpisah. Jadi apabila bini empat tidak akan terpisah nantinya kalau sudah menjadi satu.
1, 2, 3, 4 tatap 1. Lah, jadi kalau orang ingin hendak menambah 2, 3, ketahui dulu kalimat yang 1. Nah, tapi ujar Guru Yanur ke rumah jangan di sini. Tapi penceramahnya yang pertama ini bujang, yang kedua ada besi bini, dan kebetulan sama tanggalnya lahir, tanggal 5 Maret. Nang bujang 5 Maret, nang babinian 5 Maret juga. Tetapi ulun kalah. Umur Sidin 30, umur ulun 17. Nah, ini kada lawas kita satu mata julun di seperempat jam aja jadi ya. Nah, berapa jam sudah. Ulun sudah berkenalan lewat YouTube, lewat Instagram tapi dapat menyambat juga. Sama jar ulun tahu juga, beliau tahu juga. Tapi hari ini pertama kali bertemu. Ulun menyangka kayak apa orang-orang, sekalian bunga bener sekalinya. Ya Allah, luar biasa, masya Allah. Dan ulun kayak beliau juga. Aturannya ya kan nyajar beliau tadi, milik ada 2 besi, pulang 2, insya Allah datang 2. Nah, kita sudah kenal non beliau. Kalau nang ini nang lamak ini sudah kada asing lagi. Ada asing lagi. Lah, cuma bebasan bang tadi sudah. Lamunnya ada nang pindah cucuk di keluar, jarulun ditelepon ulun. Nah, agak sedikit sedih bang pian. Nya burak bini ini kan ada bisi. Nang rajin guru datang pembacaan tuh tercapat sedikit teguring. Sebabnya bapingkut di burak nang anom nang bini itu nah. Bila bapingkut pian di pantilannya itu nah. Cepat benar teguring guru. Ini kan ada lagi nang di bapingkuti. Bila datang jam 12 jam 3 hanya teguring. Habis sudah bacaan kan mau teguring juga. Tapi doakan ulun berkat pian beratan, berkat beliau hari ini nah jadi mudah-mudahan kita sudah kenal dan tahu dan maklum mengetahui bahwasanya kisah-kisah Isra Mi'raj itu sudah dulak aja beratan. Ya kalau sebulanan bahkan lipat pada bulannya sudah. Kayak apa guru? Ada jadi masalah. Di bulan berapa kapian nak miratan ya kada apa-apa juga. Baca salawat toh, bilanya bulan Maulid ampihan baca salawat lah. Ya kan? Apalagi salawat pian sum'ah kah, riyah kah, apakah nang nyata amalan nang pas diterima Tuhan salawat. Tetapi aturannya ada apa? Mun dibaca sekali 10, lamun orang nang membacanya khawas lebih pada 10. Apalagi khawasil khawas. Nang kayak itu juga pian, mun babacaan hatinya keluar, kada tahu masalahnya kita. Nang kayak apa? Jadi nang ianya itu membaca salawat dicangkali, karena apalagi bulan Sa'ban, bulan sholawat. Lalu inti daripada Isra dan Mi'raj itu sudah kena kita, bahwa kepergian Rasulullah membawa salat, membawa oleh-oleh sholat. Kenapa dikatakan sholat itu diperdukan oleh Allah Ta'ala langsung dan diambil Rasulullah langsung tanpa perantara Jibril, langsung diterima Rasulullah SAW? Karena salat itu adalah penting daripada yang lain. Salat adalah satu-satunya ibadah yang lebih hebat daripada ibadah yang lain. Banyak disebutkan dalam hadis as-salah miftahul jannah.
As-salah miftahul ibadah, as-salah miftahus surur, as-salah miftahus sa'adah. Banyak disebutkan di situ. Salat pintunya surga, salat pintunya kebahagiaan, salat pintunya kesuksesan, salat pintu keselamatan, salat pintu daripada segala-galanya. Jadi sumpah yang ini ukuran utama, lamun hendak ibadah yang lain diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi salatnya sama, salat berataan. Yang salat bagaimana yang kita diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Tentu saja salat yang khusyuk karena Allah dan memandang dan melihat af'al sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan diantaranya ketika Rasulullah hendak diisrakan dan dimiratkan Allah, kenapa hati Rasulullah dibersihkan? Karena nilai utama yang kita hendak diterima Allah Ta'ala amal ibadah, dibersihkan dulu hatinya. Lalu setelah dicopot hati Rasulullah, kemudian dituangi wa mala'ahu ilman wa imanan wa islaman wa yaqinan, sifat-sifat terpuji di dalam diri Rasulullah. Arti dituangi itu bahasa Banjarnya disangui. Dalam perjalanan Isra wal Mi'raj Rasulullah lurus, dan dalam Mi'rajnya lurus, Isranya lurus. Ya kayaknya kada disangui, bisa kada lurus, tetapi sudah jelas. Walaupun seandainya kada disangui, tetap aja sudah lurus gitu. Hatinya sudah bersih, cuma kita ini aja lagi yang kita periksa, karena semua iktibarnya kepada umat. Nah, lalu isi daripada tersebut, kisahnya hendak diterima Allah Ta'ala amal ibadah, prinsipnya 3 lah. Bila 3 ini habis, kita istirahat. Guru pulang menyambungnya. Ini poinnya aja ulang. Karena belajar ilmu tauhid dan tasawuf, ya 3 ini juga poinnya. Lah belajar pang dulu, jangan nangin 3 ini aja. Lah pertama daripada 3, ya lah. Semua makhluk Allah itu namanya, semua ciptaan Allah itu namanya makhluk. Semua makhluk itu adalah hamba. Semua hamba itu artinya tidak memiliki apa-apa dan kada kawa apa-apa. Itu sifatnya hamba. Kalau orang yang beribadah tidak mengandak sifat hamba itu di hadapan Allah, mengaku hebat daripada yang lain, aku hebat pada orang ini, aku hebat pada orang ini, aku bagus pada orang ini, aku harap pada orang ini, semua amal ibadah tidak akan naik di hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Simpel kata ulama tasawuf, apabila orang yang menzahirkan sifat keabdiannya, kehambaannya, akan nampaklah sifat Tuhannya atau disebut rububiyah. Kalau hati kita tidak ada merasa dengan kehebatan dirinya, yang ditempatkan dan dilihatkan tajalli nampak sifatnya Allah, tidak ada yang lain dalam hatinya selain pada Allah. Itulah yang sebenarnya. Tetapi kalau mengaku aku alim, aku pintar, aku bungas, aku cantik, aku sugi, aku harap, aku jagau, aku. Nah, salah kita ya kalau. Maka kalau sudah aku nang itu, ya sudah lah. Nah, saat ini kita ini sudah terombang-ambing akidah kita. Karena arus jar orang gue ini kulo bisa sih, kulo nggak ada bisa bahasa neraka itu. Lah, kita bahasa keluarnya aja biar takon degen kayak apa guru yang lah.
Nah, jadi lamunnya kada kuat akidah, kenapa jadi salat tadi dipadahakan nang paling utama? Lihat hadisnya pulang. As-salatu ibaduddin. Paman aqamaha faqad aqamaddin. Wa man tarakaha faqad hada maddin. Sumbah yang itu tihang atau disebut pandasi. Apabila pandasinya kada kuat, bangunan di atas ambruk. Bagaimana kekuatan bagusnya pandasi di bawah, bagaimana kekuatan di atas tetap beraninya menanggung keberatan di atas karena pandasinya sudah kuat. Apabila akidahnya sudah mantap, akidahnya sudah benar, akidah bujur-bujur Ahlus Sunnah wal Jamaah, betul-betul menerima dan memandang Allah yang sebenarnya. Aku ini hamba, nang lain pada ini adalah Allah. Tidak ada selain pada Allah, itu selainnya adalah nang lainnya berataan semuanya hamba. Pandasi itu disebut akidah. Kekuatan batin memandang dan melihat Allah, iman kepada Allah dan iman kepada Rasulullah. Apa aja yang terjadi pada alam, apa aja terjadi pada keluarga, apa aja terjadi pada masyarakat, apa aja terjadi pada negara, tetap akidah yang mantap tidak akan luntur dan tidak akan hancur karena akidah kita sudah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apalagi malam Rabu tadi di Wada Ulun majelis haul guru didatangi ketua Yayasan Datuk Kalampayan, dan itu isyarat daripada Datuk bahwa di kita Kalimantan ini sudah banyak meninggalkan aturan-aturan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya kabasa Banjarnya kok banyak ketulahan lawan Datuk sudah kita nih. Nah, bermacam-macam kalau kita lihat. Ada nang jangan banyak, jangan nyaring mikrofon, jangan manik suara sound system, mahaur urang. Oh, ada juga turunakan suara sound system. Oh, ada juga kalau ada orang turunakan sembakau minyak baras turunakan. Ini yang dinaikkan diturunakan suara mic-nya. Nah, itu kan macam-macam juga ya. Sudah kita kada memperdulikan yang penting kita juga. Lamunnya perlu tambahkan mikrofonnya, tambahkan corong di mesin, nyaring. Jar siapa? Jar ulun tuh. Biar situ mati-mati yang ada apa juga. Karena ini syiar ya. Nah, nih kita juga maksudnya. Nah, jadi bumbu sudah tahu mengajak guru, mengajak di Datuk Kalampayan, mengajak amalia nang bepada cinta benar dengan Allah, cinta benar dengan Rasulullah, cinta benar dengan apa nang dikasihi Rasulullah, yaitu para aulia Allah Ta'ala. Lamun sudah cinta bepada lawan abah guru bepada cinta, jangan gambarnya aja karena kayak lamari dalam rumah, tetapi amalia sini kalau tak pakai lagi. Nah, ini diantara cintanya palsu. Nah, kita kan usah memperdulikan itu. Kalau sudah kita kajian nah itu ya sudah. Kenapa garang jadi dinyaringi suara mic itu syiar? Jangan nang pian nang kada nyaring nang apa nang asa adanya ini mun digumuti bagiannya nang ada ini kada ke masjidan orang-orang. Ya Allah, tapi yang datangnya apalagi dia kada bemik lalu. Kadada zaman bahari kadada orang pakai mic, orang bang kadada orang berjual mic mulai. Ini bang anunya gantiannya nina ada ini alhamdulillah. Allah pian baku ciak kada pemik nina. Tapacul butuh rakungan. Itulah. Nah, makanya bagusnya irama orang yang adzan itu. Apa hakikatnya? Itu bagusnya suara orang yang azan itu adalah mesra, dan bagusnya Allah memanggil pian masuk ke dalam surga. Itu hakikatnya azan. Makanya orang mencari azan itu orang bagus-bagus suara, lemah lembut suara. Ini sudah tinggal sangkut, luput dong hurufnya. Nah, itu hakikat suara yang lemah lembut itu adalah hakikatnya Allah memanggil pian masuk ke dalam surga.
Nah makanya nggak dicari nama bagus-bagus suara, ya kan? Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Subuh nih, harinya hujan gitu ya. Tarik mamanya, baik membunuh Yahudi jadi. Ya kan? Nah itu lemah lembutnya itu. Keras dan terangnya suara orang yang azan. Itu keras dan terangnya kina kapala pian talinga pian mandangarakan pian masuk ke dalam kubur ketika ditalkinkan. Nak tuli kayaknya wah. Padakan suara anjing bungul banget. Untuk mulai sudah tutup. Kasihan kalau tuh kasihan. Napa garang kisahnya? Ujar kalau kisah ku bahari kada bamik-mikan. Kan disuruh Rasulullah nang jadi Bilal Sayyidina Nabi. Apa rahasia Sayyidina Bilal itu apa? Ketika disuruh Rasulullah naik ke dalam atas soto. Wah ini apa menara? Naik azan di sana. Melantunkan suara Sayyidina Bilal itu, suara sidin itu tahulah. Itulah dan diberi Allah karamah kepada Sayyidina Bilal. Waktu azan itu, ketika azan itu suara sidin sampai ke seluruh jazirah Arab. Ayo, itu Sayyidina suara Bilal. Coba Bang Pian naik ke situ. Menara itu kayak apa suara Pian? Ya kayak ibarat kita bang di sini lah sampai ke Tanjung suara Pian, ya Pak. Adakah? Nah iya makanya ini nah gantiannya nah mulai muar banda sudah tuh. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Yang kedua, ini cepat aja nih. Nah limpat sudah nah ya Allah. Nang kedua belajar bersyukur. Bila kada syukur syukuri nang ada aja. Lah jangan pindah hendak bermacam-macam, apalagi zamannya ini zamannya ekonomi nang sakit. Ya kalau belajar bersyukur lamun hendak rumah tangga sakinah. Ya kalau Madura itu kan aja sakinah. Sakit ya kalau. Di mana kuliah lamunnya kada mawaddah warahmah. Belajar bersyukur, menyukuri apa adanya. Artinya lamunnya kada kawa jangan dipaksa-paksa. Anda nukar galah, undang galah, tapi duitnya kada cukup, nukar undang papai. Iya undang juga guru. Oh undang papai. Maka ada kawan nukar, jangan dipaksa-paksa. Nah lalu digoreng lawan taro. Makan seperanakan. Nah sekarang batuntung makan nang makan undang galah bahira di sungai, nang mamakan undang papai bahira di sungai, lalu batamu itai badua, nang mamakan galah lalu memakan undang papai, awakah pian membedakan antara undang papai lawan undang galah? Sama aja, galah orang kanyang juga, undang papai kanyang juga, terima apa adanya. Ini rajin babinian bang rajak nampi nama masa-masa moha nenek. Tapi anak berdahulu masuk surga menolaki masam aja moha. Penyangitan benar. Maka hirang pulang lutung awak. Penyangitan pulang lo laki. Nah contoh laki datang mengojek umpamanya. Kada kulihan. Rimba kada kulihan itu boleh kan? Nang kada kulihan tadi bang ngalihar pikiran kada kulihan. Lalu datang assalamualaikum ujar nang laki. Alhamdulillah lakiku datang waalaikumsalam. Mabu pian nang ini senyum bu ayana senyum simpul, senyum papuyo bu. Melihat bini nang senyum simpul gitu nah, senyum papuyo itu nah alahan pada gunung Uhud jadi amas. Oma ampih nang hati nang gundah nang ada kulihan dari duit nang ada kulihan. Oma biniku ini aku sudah masam moha. Nah gincu habis. Makasih ya laki. Masam moha laki kasihan. Nah naikakan laki, paculakan jakit laki, tawari pulang, kopi kabang, ujar, usia salah sambat lah, kopi kabang, jangan laki bagamat
Nah, bagus kalau suasana tah. Lalu pulang nah kayak apa sayang kita nih kada ada duitnya sanu kariwa. Ada eka itu kalau sebiji di dapur. Gampang aja kita untuk perakan nyur anom kena ulun limping nyaman aja kita makan keempat beranak. Isuk hari pulang kada ada bisin apa-apa pada baras. Uyah bawang enggak ada aja uyah bawang minta lalu hendak baulah bubur. Maka ada iwaknya. Tapak saya bola bubur nasi dibanyakin banyunya jadi bubur. Lalu mengaut nalaki nang bini makan bubur makasian hujan nalaki makan bubur kada bayam hujan nang bini orang kalua juga orang alabio juga hujan nang bini lamun kita makan bubur bayam habis tahambur bubur. Syukuri boy apa adanya aja kita. Nah, nang ketiga terakhir lah. Nah, limpat sedikit nah, minta maaf ulun nah. Minta maaf sedikit biar ulun boleh kejam begini kalau bapak juga. Kada diberi makan kada bapak juga asal dirantangi. Nya guru nak kada asing lagi nih nyaman guru. Ada bapak lah. Nah ini terakhir lah. Ini puncaknya terakhir. Jangan sedikit-dikit merasakan hebat pada orang, kemudian karena merasa hebat pada orang lalu merendahkan dan mencaci maki orang, merendahkan orang seorang yang rasa hebat. Ini tidak akan beres semua amal ibadah. Jadi jangan merasa hebat pada orang karena biar menyambati orang, mencaci maki orang. Enak ada tahu-tahunya disambati, apalagi diulah-ulah supaya orang hancur. Nah itu hancur amal ibadah pian lah. Jadi kita tadi hendak masuk surga barataan, taat lawan laki, taat lawan Allah, taat lawan Rasul, sembahyang dijaga, ya kalau apam dijaga. Tuja lah, tuja pasan tuh ya kalau lah. Baik itu pian kuncinya ambil pada hulu. Ya, taat lawan Allah, taat lawan Rasul, taat lawan laki, ya kan? Ibadah dijaga, apam dipelihara. Iya kan? Hanya apam banyak kalau apamnya bilangnya apam berapa itu tipis tapi halus. Nah, tapi apabila apam matapura, gana tapi kanda. Nah, kalau apam tamban, gana tapi bak rumbai. Nah. Udah ini tamu mulai bergaya nih ya dan tamu lah iya kan ada pemberabai jadi di sini kan ada berabai barumbai. Ampun maaf ulun nah talampat sedikit nah entah halal minta ridho lah aja sambungannya hadangi 2 jam untuk ada bapak juga. Nyek sini dia 2 jam 3 jam yang bawa bini juga sih ada bapak juga. Malam ya kada bapak juga. Mun ulun ni buraknya ada dan anom. Nah, nang baik nang anom kada ada nang bini kada ada kayak apa? Iya tuh Bang, serba salah. Nah, kayak ini salah. Nah rajin di motor tuh banyak sanguan dihiga tuh. Apa aja anak buah jadi banyak banget pian sanguan tuh supir tuh bila kada disuapi ngantuk biar sidin. Ini paksa ngantuk nirujuk akan warung jabel. Ampun maaf ulun minta halal minta ridho lah ini aja lah. Jadi pemanasan aja, ini ulun pemanasan aja. Nang iyanya ngene kena lah. Inya bila sudah pemanasan tuh pian bagus. Orang sipak bola tuh sudah pemanasan, mainnya bagus benar. Bujuran kayak itu orang mantuk kawin tuh pintu juga pemanasan yang itu nah iya. Bila kada pemanasan kada nyaman. Ada nyaman. Di mana tempat-tempat nang intim tuh nah. Coba takon beliau di tahu gini. Bujuran tapi lawas pang ada njapain. Pemanasan kalau nah ya. Nah jadi pemanasan dipanasi dulu. Nih tenang aja pian aja tunggu ya lah. Insyaallah ulun pada hulu nah. Lah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Yang Mulia Kiai Sapanur yang telah menyampaikan tausiah agama. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh beliau tadi dapat kita mengamalkan intisari untuk sehari-hari. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin yang berbahagia, sedikit kami selaku pengundang memohon ampun maaf yang sebesar-besarnya jika seandainya ada kesalahan, kehilapan atau pelayan sampean
kurang memuaskan dan kami mohon ampun maaf. Dan nanti setelah kita selesai berdoa, silahkan ibu-ibu untuk menyaksikan penyampaian hasil festival yang dilaksanakan tadi malam, juara 1, juara 2 dan juara 3-nya. Jadi silahkan setelah kami turun dari panggung, nanti pengumuman dari panitia menyampaikan siapa yang juara 1, juara 2 dan juara 3 festival Lomba Maulid tersebut. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin berbahagia, marilah kita lanjutkan acara ini, acara tausiah agama. Untuk ini kami mintakan dengan hormat yang mulia, yaitu Bapak Guru Muhammad Yanur atau Guru Kalwa. Kepada beliau kami persilahkan. Allahumma salli wa sallim alaihi, Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, khususan ayahanda Kiai Haji Muhammad Sofwan Nur, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Tadi sudah kita mendengarkan siraman rohani dari beliau dan itu rasa sudah cukup. Ulun rasa itu sudah lebih daripada cukup. Jadi demikianlah yang dapat ulun sampaikan. Nah, belum kah? Kan cukup deh tadi. Protes orang. Inya satu mat lawan lawas tuh sama. Iya satu juga mau satu mat mau lawas sama pada kakak itu juga. Nah tadi Sidin sudah membahas sedikit mengenai Isra wal Mi'raj, tapi ulun ingin ke pembahasan yang lain aja. Karena hari ini ada tema sekaligus haul Abah Guru, maka kita sedikit mengambil berkat membaca manaqib Sidin. Disebutkan bahwa Syekhuna Zaini Bani Arsyadi Muhammad Amin Syekhuka Qutbi, Syekh Muhammad Zaini Bani Arsyadi, keturunan Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan seorang wali yang dulu dicetak oleh seorang wali kutub, yaitu Zaidul Imam Qutbul Aqwan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. Ini diantara guru beliau yang paling banyak mempengaruhi sisi kehidupan beliau. Kemudian Datuk Kalampayan bulik ke Banjar bisi bini sampai beliau akhir hayatnya, total keseluruhan 11 ikung. Bini Datuk 11 total keseluruhan. Dari bini 11 itu Datuk ada bini-bini Sidin nang kadaba anak, yang menurunkan anak jumlahnya ada 30 orang jadinya anak Sidin. Dari 30 anak Datuk Kalampayan bisi cucu sampai buyut waktu Sidin masih hidup jumlahnya 114 ikung. Jumlahnya 114 ikung. Buyut tatamu lawan Datuk. Di antaranya kan nang tatamu lawan Datuk wali-wali nang 5 tuh. Syekh Abu Talha Timbau Tenggarong, Haji Abu Hamid Ujung Pandaran Sampit, Haji Ahmad Balimau Kandangan,
Haji Muhammad Arsyad Lamak Pagatan, Haji Sa'duddin Taniran. Ini 5 orang nang langsung berdapat dengan datu, belajar dengan datu. Oh ini kegerak. Bari jalan. Sidin hendak kamarabahan di sidin. Panasnya di panggung nih. Kabul. Dapat ya. Bari sidin lalu, saya de motor tuh, bari lalu jangan dipampan. Sidin hendak ke Marabahan jar sidin, ke pantai aja, pantai apa ngarannya arah Marabahan situ? Sungai Pantai lah. Apa? Sungai Pantai. Ulun nih mbah nih kejejangkit. Jadi ulun nih mbah nih ampi hai lagi nah. Ulun ndak kejejangkit Marabahan lo. Kan jauh juga ka jejangkit bejangkit ke situ. Bari lalu. Nah jadi Datu Kalampayan banyak menurunkan keturunan yang alim lagi zuhud, berilmu dan kada terlena dengan dunia. Lalu di antara anak Datu ada yang bernama Khalifah Haji Hasanuddin. Ini yang kemudian ke bawahnya menurunkan sampai kepada Haji Abdul Ghani yang kawin dengan Hajah Masliyah, kemudian bisi anak Abah Guru sekumpul. Muhammad Amin Syaikhuka Kutbi. Sayyid Muhammad Amin adalah paguruannya Abah Guru, salah satu paguruannya Abah Guru Sayyid Muhammad Amin Kutbi. Ini di Mekah dulu. Bahari ulun suah mandangar guru ulun bekesah. Sayyid Muhammad Amin tujar waktu didatangi orang nang tahutang, mendatangi sidin beb jar ulun ni tahutang, mbah pang napa aja sidin minta tolong pian bayariakan ya. Anehnya alih seorang nambah hutang guru suruh bayari ngene nusia nang talalu pintar pian bipai jam bayariakan, tapi ngarannya orang alim tuleh sifat rahmatan lil alaminnya tuh ada, sayang lawan umat Nabi Muhammad. Kayak apa caranya supaya umat Nabi Muhammad tuh himong? Ayo aja sidin, berapa hutang ikam? Sekian ratus real bipai. Apa nadi gawi Sayyid Muhammad Amin? Sidin menggintas lantai. Nah lantai digintas pakai batis sidin. Nah Mbah gintas sidin balah lantai, mbah balah keluar duit, tok stop, hitung aja sidin, babaya dihitung pas
duitnya untuk bayar hutang. Merasa nangka itu kalau kada kawa lebih gak biar. Ujar Sidin, kau nang salah. Kau bepada seito nya keluar. Dah kawa dilalabihi lagi. Bah jaja aku tahu aku menyeki nyambet tadi jar. Itu Said Muhammad Amin Qutbi. Jadi di antara karomat Sidin itu menggintas lantai keluar duit. Jadi ATM-nya di bawah tanah. Andaikan kita diberi Tuhan nama macam itu leh nyamannya. Jadi hendak ke pasar kada perlu bawa dompet, hendak ke pasar kada perlu menggesek di ATM, kada perlu. Tinggal kita gesek-gesek tanah keluar duit. Tinggal gesek-gesek keluar. Mau kayak babi ngepet juga lah. Gesek-gesek itu keluar duit. Tapi Tuhan kada memberi kita lah. Kenapa? Yo Tuhan kada memberi kita karena Tuhan paham kita ni bila diberi lali. Kita ni bila diberi pasti layau. Gara-gara nangka itu tuh kita bisa kada ingat lagi di Allah Ta'ala. Banyak pian gara-gara merasa berisi keistimewaan, merasa berisi kesaktian, merasa berisi kebisaan, lalu akhirnya lupa kepada Sang Pencipta. Banyak tuh nangka kayak itu tertahan di situ. Nah, tertahan di situ. Abah Guru Sakumpul disebutkan beliau anta tarikun lid dunya fani anta akhidun lil ukhrawi. Anta akhidun anta tarikun lid dunya fani anta arifun haqqa irfani lintoh. Pian wahai Abah Guru, orang yang tarikun lid dunya fani, meninggalkan kepada dunia yang fana. Abah Guru ini orangnya dunia berataan ditinggalkan Sidin. Arti berataan ditinggalkan itu bukan berarti guru kada berusaha. Sidin berusaha, tapi usaha kada membelakangi Sidin untuk mendapati akhirat. Inilah nang bujur. Jangan sampai kita nih hidup di dunia, tugas pokok kita nang utama itu mahamba lawan Tuhan, malah menjadi lalai lawan Tuhan. Gara-gara becari, gara-gara dunia kada ingat lagi lawan Tuhan. Gara-gara kapahumaan asyik mulai subuh sampai kamarian bejohor kada, baasar kada. Datang ke rumah mandi-mandi habis waktu maghrib, timbul waktu isya. Isya kalapahan langsung teguring melandau pulang subuhnya. Pul 5 waktu kada bersembahyangan. Itu ngarannya kada pintar. Tugas pokok kenapa maka dilalaikan. Mencari rezeki itu tugas belakangan. Jangan hendak di nomor 1 kan, itu salah nah kayak itu. Tugas kita ini menghamba kepada Allah. Itu tugas utama kita. Abah Guru meninggalkan dunia. Bukti Sidin meninggalkan dunia, Sidin kada lapah hendak malapas dunia. Kada lapah kada. Nyaman Sidin. Bila ada pembangunan napa-napa, Sidin umpat menyumbang. Bila ada bini-bini paguruan Sidin, berataan diberi Sidin duit. Guru fulan, guru fulan, guru fulan meninggal de Sidin, bini Sidin masih hidup, itu diongkosi oleh Abah Guru. Nyaman kalau warannya duit di tangan tuh nyaman benar. Beda lah kalau kita, ada kita nih akhidun lid dunya fani. Kita nih mengukut lawan dunia nang fana. Kita kukut behimat. Kita pingkuti pulang behimat. Kada sadar bahwa ini hanya injaman dari Allah. Kita berataan diinjami. Makanya belajarlah hidup tuh kayak tukang parkir. Tukang parkir tuh lehati banyak bisi kendaraan, kadada sombong. Banyak bisi kendaraan, kadada merasa memiliki. Bulikan kendaraan tunggal butingan, kureheng aja. Himong kadada sakit hati. Kayak itulah kita harusnya hidup. Diberi Tuhan napa-napa, santai aja. Nang mana perintah kita gawe, nang mana nang larangan kita tinggalkan, kayak itu bang sudah santai aja, kada usah ribet kayak itu nah. Hari ini kita nang memalarakan, sudah tahu nih ampun Allah Ta'ala, sudah tahu ini titipan Allah Ta'ala, kenapa maka dipalarakan? Ada orang apa ngarannya minta sumbangan di mamai, padahal kan disuruh sudah wa ammasa ila fala
tanhar. Lawan orang nama minta-minta jangan dihardik, jangan disariki. Ini orang nama minta disariki. Assalamualaikum, dia datang ke toko. Waalaikumsalam. Ya. Apa? Minta sedekah Pak. Ganalnya pagalangan kayak kayu bangkih dia bakal bercari. Mual banget jadi nusia. Mahir meminta-minta aja datang ke sini. Dimamai orang luar biasa beri ikan dah. Mual bener. Nah sudah mama mai beri ikan dah pulang. Jaka imbah mama mai di Barijo 10.000 ada aja mamanis kasainya. Ini kan ada lalu mamanisnya. Apa? Jangan lah kita kayak itu jangan. Anu guru aja mahir kan naik ke toko nih babi pinta. Kada apa-apa orang babi pinta bagus lagi berarti Allah Ta'ala menggerakkan hatinya maulah kita hakut terus umpat sedekah. Harus umpat sedekah, harus umpat menyumbang. Kada apa-apa bagus itu. Bisa jadi pulang nang datang ke toko kita tuh Nabi Khidir alaihissalam. Nih, untung pian. Kada berataan toko bisa dinaikin Nabi Khidir alaihissalam. Pas toko kita dinaikin Nabi Khidir, pas Nabi Khidir meminta kita mamamai Nabi atau lahan pian. Nabi Khidir itu masih hidup sampai hari ini. Beliau masih hidup dan dikatakan oleh para ulama setiap tahun musim haji Nabi Khidir pasti melakukan ibadah haji. Pasti berhaji. Dan ciri beliau telunjuk ibu jarinya kada ada betulang. Ibu jarinya ada tapi kada betulang. Japian ibu jari lalakian tuh bila kada betulang ragep aja lagi. Nabi Khidir tuh berarti. Tapi di sini ada bang rata-rata betulang. Rata-rata betulang pian, betulang rata-rata. Apalagi kita nantangan uyuh nih lah kasar tangan kita nih. Kasar tangan kita nih mahir begawi, mahir memburu, kasar. Di tangan nih bekerja keras. Bahari pekerja keras nih tangan nih. Mangkat pupuk, mangkat macam-macam. Wih, kada kisah pian. Ulun nih pekerja keras bahari tahulah. Pekerja keras juga bahari. Lagi zaman kakanak. Ulun mulai kelas 4 SD kada susah minta duit dan kuitan. Ulun memburuh gawian. Lagi SD bahari. Memburuh bila ada orang bemuat barang, beudal barang. Ulun umpat mangkati kotak-kotak tuh. Mayung ke sekolah SD bahari. Kada bisa membarati kuitan. Apalagi bajambawan kuitan di bisa. Mulai bahari kayak itu pian. Ulun berusaha seorang mulai lagi halus bahari. Memburuh. Sampai sanawiyah sekolah nang paling parah tuh rahatan sanawiyah begawi-gawinya berat. Kalau lagi SD itu memburuh kayak snack makanan ringan kayak itu masih nyaman angkatannya. Kalau sanawiyah tuh ulun pian mangkat rundap, basmilang, gromokson, herbatop, obat-obat kumpai itu. Pupuk nan ditimbang nih pupuk luka tangan, kasar tangan jadinya. Itu bahari itu. Uyuh, mahir uyuh. Makanya tulang kecungitan kita nih tulang ada kegempangan bekulo tangan pulang itu cirinya pekerja keras. Jadi binian muntajapai lalakian tangannya kasar bagus jadi ambil laki berarti orang tuh kada pangulir ngarannya menang tangan mulus banget tuh bisa ada suahnya petajak minta ada soalnya petajak aja mengikuti pulpen juga bian tanda tangan bernya jadi duit sekali tanda tangan 200 juta keluar. Wah nyaman lagi gitu binian diambil laki. Binian dia bilang mau ambil laki pasti dipandangnya duit dulu. Ada paham juga. Padahal binian menantu idaman itu yang suka memakai peci, baju koko dan sarung. Itu menantu idaman. Gada gagampangan, jangankan pian Allah hak Allah Ta'ala diperhatikannya, dijaganya, apalagi hanya pian dijaganya kayak itu. Tapi mentapa laki orang ada penyembahyang Allah Ta'ala aja diingkarinya apalagi pian itu. Makanya dipilihlah nambah ilmu kayak itu. Fadfar bidatid-din kata Nabi, taribat yadak, pilih nambah ilmu pasti ikam nyaman, pasti untung. Pian memilih kesugihan kada seumuran sugih bisa jadi bangkrut, bisa jadi gulung tikar. Pian memilih kabungasan, bungas itu relatif. Hari ini bini pian bungas, esok bisa muring. Hari ini laki pian ganteng, esok bisa muar melihat muhanya. Relatif, bungas itu relatif. Di atas langit masih ada langit. Ada binian bungas, ada lagi nang bungas pada gitu. Masih akan kabungasan seumuran kada bacang habis. Ada tarus nang bungas.
Makamun sudah liur lundo nih kada kawat lihat nang bungas. Kada liur bawang lagi lundo. Lundo tuh banyak lagi liurnya tahu lah. Beli lihan liurnya lundo. Liir di montongnya. Ada gagampangan lundo. Ketujuh lundo di dalam batang, dalam jamban berdiam lundo. Mahadang rajaki jalundo. Itu. Tapi mungkin banyu rahatan pasang bisa calap jamban. Jamban calap lalu lundo salah patok. Ya nang kisah orang hanyar mati bini itu ya kayak itu tuh. Hanyaran mati bini. Satu mat keluar sidin pada jamban, tumat masuk. Tumat keluar, tumat masuk, tumat keluar, tumat masuk. Kenapa jurang pian maka keluar masuk pada jamban sakit parut kah? Kada aja sidin. Aku aja sidin hanyar mati bini. Asa nyaman dipatoki lundo bebuat aku aja sidin. Asa galianan keluar sidin. Nasib hanyar mati bini. Bulik pang sidin dah jangan ada bulik pian. Bincol dahi dihiga. Kena sidin melihat di YouTube aja kena. Jangan ada bulik bincol dahi dihiga tadi. Untung bulik pian. Nasib orang hanyar mati bini ada kawai. Dua aja sidin bisi bini mati baparakan kan kayak apa? Sebulan lah jaraknya mati mbak julun maras jabian. Maka dua bisi langsung mati berdua. Jaka betinggal ke seikong kan ada juga ngawan nih pulang nih berdua mati. Kan untungnya sidin bini dua lah. Lagi sawat tuh artinya tarasai bini dua. Iya amto. Nah mana layaunya nih kisah lundo tadi. Bibinian dia bisa mencari nang kisah panduitan tuh bang itu kan dicarinya nomor satu. Bila berdatang kan pasti dah calon minto hada watakon. Nah pegawaian ikam toh ya. Pasti dah kayak itu itakone. Ada nang berdatang toh bisa lah toh ikam baca Quran. Dah ada lagi wahine. Ada lagi mon bahari kayak itu orang bisa lah baca Quran. Berpikir orang mambil minanto. Bila kada bisa jurang aku dah kon anakku dikawini orang kada bisa baca Quran. Wah ini ada berapa gaji sebulan? 7 juta jurang. Mana begawe di Barabatu aja. Batu bara tahu wae aku. Malayau kan bukan pian bener sudah sadangan gitu emang langsung menggamit jangan kada diterima yang orangnya panduitan ngene panduitan menpacang menyakiti parai panduitan orangnya penamparan lawan bini kada kawa bini salah bemasak dikit tako panci tawakakannya lapah bisi laki nang kayak itu carilah laki-laki yang lebih baik daripada itu bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Kita dapat lalaki nang itu biar sakit hati itu bang, makan hati. Tapi jar bibinian ulun gurwai tetap mencoba bersabar, bertahan dengannya. Mahakon, tahan nih ya situ. Tahan nih ya mahakon. Pian juga menyandangnya bincul hari-hari muha ditamparnya. Bubungulen hakon menyandang. Dalam sigat taklik aja diberi hak kada bibinian toh. Dalam sigat taklik apabila saya jarsi lakinya berjanji nih menyakiti fisik istri saya dan istri saya tidak ridho, kemudian ia mengadukan ke pengadilan agama, pengakuannya diterima oleh pengadilan agama dan ia membayar uang Rp10.000 sebagai iwat atau ganti lalu diserahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional, maka jatuhlah talak saya satu kepadanya. Kan sudah ada janji, berarti binian diberi hak. Lakian kada boleh semena-mena main tampar, main hantam kada kawa. Bibinian mun kada ridho, pian ada hak menggugat. Jangan hakun mananai, bungulan dilincai orang hari-hari hakun. Bapak jadi bibini nang kayak itu. Gesan apa jadi pian sudah. Dan ulun kada tahan lagi panguluai. Ulun panai pa kada tahan lagi. Nah, Pak, hari-hari ditawak pakai rinjing, pakai pancing ya, Pak. Oh, bujuran lah ikam. Dasar kada tahan lagi. Inggih, ulun kada tahan lagi. Ulun minta keadilan dari pian. Diterima pengadilan, bayar, tanda tangan, jatuham talak satu sudah.
Nah, habis akan masa indah kau balaki bahasa. Susahnya. Menlalakian penggoroja, bisi bini nang karaeng. Karaeng itu bukan alasan untuk boleh diceraikan. Bini pamamayan guru aja beku sarakakan, jangan. Berkat dimamai bini banyak orang jadi wali. Himong dengar. Hendak bener rupanya laki jadi wali. Banyak orang jadi wali Allah Ta'ala di akhir zaman. Amalannya apa? Sabar menyandang disakiti bini. Dimamai bini sakit talinga biang, sakit. Hari-hari bini ini gerunum harumbu kayak hantu humbut. Harumbu aja gawian. Pian berpikir kada mamamai kami itu. Berpikir kada pian. Tahu mamamai aja gawian. Kami sebagai laki-laki punya rasa, Bu. Sakitnya tuh di sini, boy. Patuju benar bibinian nih mamai. Laki akhirnya mau inya. Cuma tuh bukan alasan untuk diceraikan kada boleh. Kecuali bini pian apa melanggar norma-norma Allah Ta'ala. Disuruh sembahyang kada maase. Bini neh dipukul sudah tetap kada sembahyang. Pisahi ranjang sudah. Dihentikan nafkah sementara sudah tetap kada berubah. Aku disarkan hendak sembahyang dia apalagi mun pian hakon haba bini wan kada sembahyang teh maram. Mun ada bibinian nang ka itu nah sudah. Nah. Rebit bajuku. Sudah loh dinasihati sudah. Dipukul nang sifatnya kada menciderai sudah dah dipisahi ranjang sudah. Di nafkah diberhentikan sementara sudah tetap melawan, tetap kada hendak sembahyang, tetap kada hendak puasa, tetap macam-macam. Hakon lah pian babini nang kaita. Bunga tidak setangkai pae. Binian banyak baholah. Lagi akhir zaman nih Nabi madahkan yaksuran nisa wa yaqillar rijal hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Binian banyak, lakian sedikit sampai bandingannya 1:50. Akhir zaman banyak stok bibinian. Apa? Jangan takutan kehilangan nang satu, hilang satu tumbuh 4. Itu orang. Itu tuh kisahnya lah. Bapak pian begaduh nak kada sembahyang. Kayak apa rumah pian hendak beberkat, mun pian di rumah kada bersembahyangan ya, Pak? Ada kada bibini nang kaitu ini ya? Banyak. Bujuran banyak binian nang kada bersembahyangan. Binian nang Ramadan puasa balang kambingan. Haid kada apa kada puasa. Ngol bener. Binian nang kasih tu kamari handaur napalah mahuyabang hari malam ke situ kamari berjalan jam 3 hanyar bulik setengah 4 hanyar bulik apa nan dicari pian bibinian hayabang tengah malam kalau kok masuk angin maka bila sudah masuk angin bahaya pian ngaleh nah jam 12 dari ulun nak aja jangkit pian di sisi ini aja ulun kalain nasib aja pang ulun nita bulik-bulik ke Tamben sini sebujurnya uyuh pian uyuh cuma ya itulah jadwal nih kenapakah semalam kata ulah nang kakak itu karena nih hari ini kerja jangkit malam ini dihandil bakti subuh isoknya barang pulang ke Tamben sini kan kada maok lah jakanya tuh tunggelekan di Tamben sini kan ada juga ini balik itu nyebarang pulang kujuk untung hajaan nom barangnya jak aja tuh hafian deh tahu maka tahu untung aja bang kada tapi ma'arif belum nya hanya 17 kan jadi kada tapi ma'arif nang tuha aja tadi pada 17 pesan andong pada 30 tahun hanyarlah 30 tahun hanyarap 30 tahun 10 tahun lagi mahadang 40 tahun bila abut bener kayak nak mati kah
10 tahun lagi mahadang julun 40 tahun berarti umur mahadang 40 bener ya. Mahadang keajaiban Allah Ta'ala di umur ke-40. Nabi itu dilantik umur 40 leh. Nya 40 itu jar masa transisi antara anom lawan tuha. Jadi tuha kada, anom kada atau 40 tuh. Jadi masa-masa usia matang. Jadi sebelum 40 nih usia ini masih manganganak. Di ulun nih mungkin melihat ulun pina manganganak dimaklumi aja. Karena ulun memang kakanak. Itu jadi dimaklumi aja. Nang kada wajar tuh pian na 50 manganganak. Nah, itu untuk hungang ngarannya. Ada ingat dimati kah? Itu sudah lampu habang dah gitu. Sikit lagi pajah lampunya. Hasadu ummati baina sittina wa sab'in ya Nabi. Umatku itu diakhiri umurnya 60 sampai 70. Antara situ pian hari ini berapa ada umur? Nabi Muhammad meninggal 63. Kalau hari ini umur pian sudah 62 tahun 11 bulan. Sebulan aja lagi mati. Abai inget lagi ajan pidana macam-macam. Kayak itu aja sudah. Allah karim. Dah kembali ke pembahasan. Jadi abah guru orangnya tarikun lid dunya fani. Anta arifun haqqa irfani. Abah guru ini orang yang paling mengenal hak-hak Allah Ta'ala. Abah guru orang yang paling memperhatikan hak Allah Ta'ala. Apapun yang disuruh Allah pasti digawe oleh abah guru. Apapun yang dilarang oleh Allah pasti ditinggalkan oleh abah guru. Itulah beliau. Dan bahkan beliau mendapat maqam mahfuz, dijaga selalu oleh Allah Ta'ala. Seperti apa dijaganya? Beliau seumur hidup kada pernah mimpi jima. Dan beliau pernah suatu hari hendak tulak ke bioskop, tapi dijaga oleh Allah. Tiba-tiba lampunya mati, kada jadi ke bioskop. Esok harinya bioskopnya runtuh. Mahfuz, bujur-bujur dijaga oleh Allah Ta'ala. Ini orangnya yang dijaga nih. Makanya kita ini dijaga Tuhan lah. Awam Tuhan menjaga. Kita ini banyak tangkap lapasan. Takana hanyut sekali barang. Dan orang awam itu punya prinsip kayak ini loh biar. Amun sudah basah, baik mandi sekalian. Itu prinsip orang awam. Apa aja aku jemuh udah sekali kayak ini. Ku salah jurkeun lagi jar. Amun orang pintar kata gitu, orang pintar tuh berpikir, oh nang ini dosa, tagawi dosa hingga sini cukup dah aku, bebulik kayak lagi. Ada orang awam nang bujur-bujur awam, sama apa ada dosa baik sekali begawi dosa. Nah, itu orang awam bujur-bujur awam gitu. Jangan pian kayak itulah. Tobat kepada Allah. Ini para Ramadan sudah. Tobat kepada Allah, tubu ilallah, kembali kepada Allah, bertobat lawan Allah. Apapun banyaknya dosa, kayak apapun banyaknya mau kita hakun bertobat, pasti diterima oleh Allah Ta'ala. Bertobat pian, jangan kada bertobat. Aku guru aja perasaanku, aku pembanyaknya dosa sealaman nih. Perasaan pian banyak lagi non dosa gandal pada pian. Mulai bumi sampai ke langit hibak dosainya aja. Asal hakun bertobat diterima aja. Jangan khawatir pian. Kemudian abah guru anta zahidun lid dunyawi anta akhidun lil ukhrawi. Abah guru ini orangnya zuhud terhadap dunia dan selalu akhidun lil ukhrawi, mementingkan akhirat. Orang zuhud apakah harus miskin? Kada. Orang zuhud itu di sini andakannya di hati. Biar penampilannya sugih, dohirnya sugih, tapi hatinya merasa kada memiliki, itu ngarannya zuhud. Bukan berarti orang zuhud itu bisi rumah buruk, tawing jabuk, hatap buntus, baju buruk, salawar betambal-tambal, kopiah timbak patir. Bukan berarti itu. Bukan berarti itu nanti ngaran di zuhud. Banyak orang berpakaian compang-camping, pakaian buruk, tapi hatinya mahandaki benar lawan dunia. Itu rakus masih. Tapi nang kaya abah guru lihat beliau, sukih. Seorang ulama Allah komplitkan, suaranya merdu, wajahnya tampan, tinggi badannya indah menawan, siapa ketemu tunduk dan sopan. Komplit abah guru, suara merdu. Nyaman kada didengar suara sidin. Nyaman benar. Berapa banyak orang kafir masuk Islam hanya mendengar beliau menyair.
Pas mendengar sidin menyair, hati tegeretek langsung masuk Islam. Berapa banyak dia karomat sidin imbah meninggal dunia atau kejadiannya. Orang mendengar syair sidin masuk Islam berkat mendengar sidin menyair. Karena merdunya suara beliau, dan merdunya suara beliau kada diulah-ulah, langsung dari hati keluarnya, lalu menciptakan suasana yang sangat-sangat luar biasa. Suara merdu, mana-mana suara harat tuh disyukuri lah. Bawa adzan, bawa mengaji, bawa menyair maulid, itu syukuri. Mun adzan suara kada baik, bah, ada nang adzan kayak kumbang menyangat dahi. Asyhadu an la ilaha illallah, itu kumbang menyangat dahi itu. Asyhadu an la ilaha illallahnya aja nang itu. Hayya 'alas shalah, itu kumbang naneng nyangat dahi itu. Nang kayak apa kegenalnya nanengnya bunyi ngong bunyi. Suara nang kayak itu adzan la ilaha illallah. Cucuk kayak orang dan hakun bangunnya. Ada nyuara adzan ini macam-macam bang suara. Ada juga nang dasar lemah lembut banget suara adzan. Adzan haji kan suara nang kayak aja suara nang kayak itu. Ah ngaleh juga didengar. Hayya 'alas shalah. Kayak itu tuh gelianan pulang denger. Kayak apalah. Iya. Asa gelianan dengerin. Ada juga nang kada mengingat adzan tuh sambungannya diingat lagi ada juga. Hayya 'alas shalah. Allahu akbar. Ya sudah. Ada ingat lagi sambungannya sidin. Ayak-ayak lagu pas ada ingat lagi ujungnya ada juga. Apa jurang nang itu? La ilaha illallah. Suara baik itu disyukuri bian. Ini nama membaca maulid kan harus bagus-bagus suara. Baca rawi gitu juga. Mun kada pasih dusah. Marabai bener Bukan mahina bang. Saurang kada pasih itu nah jangan tasaddur fil majalis. Jangan hendak betampai. Suruh nang pasihnya aja. Itu orang ini baca nang rawi aja bilang ada nang layau baca pahina karuba atau pahina kapal terbang aja. Orang pahina karuba pahina kapal terbang kayak apa kisah? Jarang walaqadit tasafa sallallahu nya walaqadit tapaksa sallallahu aja. Kayak apa walaqadit tapaksa? Aduh, camoh benar. Berapa kali baca walaqadit tasafa, walaqadit tapaksa aja. Walaqadit tapaksa, berapa kali tapaksa? Aduh, ngalih benar. Ini narancak mahawahwai suara ya binian. Wadah kami ditambah nih tahu. Wadah kami pian banyak bibinian mahawahwai suara. Wadah kami itu aja mulut diba kan. Orang bila bulan maulid itu mulut diba dibaca orang. Pahtazal arash tuh karena dibaca tuh. Jadi ngarannya inya baca lah kok suara mahawahwai ini ngalih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Pahtajal arsu tarabau wasti besara. Magalian dan aku denger. Sampai sajidan sakiran jahamidan ka'annahul badru fi tamami sallallahu ala Muhammad sallallahu belalah binian tobian. Maka sudah bacaan kada pasih ma ayat-ayat hapulang nama masyarakat. Ahdiru qulubakum ya ma'asiral hadirin ya. Inna fikum Rasulallah. Banyak ayat ulang. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Ya namanya hot juga ya Rasulallah aja beritakan. Kirianan bener bener. Maka melapung di mik corong pian la ilaha illallah. Sudahnya membaca nang salawat badar tuh pian. Salatullah salamullah
Alataha. Ya apa anak kayak itu he? Coba pembacaan tuh dibujuri gitu nah, mulai alif sampai ya kadada nang samanya. Mulai alif sampai ya kadada nang bila ada sama ilatian tasilahu. Nan kayak itu orang lo bacaan kayak apa? Lah jadi kembali ke Abah Guru dulu. Abah Guru tuh luar biasanya zuhud lawan dunia. Sugih sidin. Suara merdu, rupaan bungas. Bini banyak. Ilmu luas, amal istiqomah, sugih, harta kada kawadahan, tapi sidin kada pernah merasa memiliki. Bujur-bujur sidin dunia digunakan untuk kebahagiaan akhirat. Itulah Abah Guru, itu sosok Abah Guru yang selama ini jadi panutan kita, Abah Guru yang menjadi imam kita. Itulah beliau. Maka apapun yang dicontohkan beliau, apapun yang diberikan nasihat yang pernah diberikan beliau, ayo kita begamatan ma'amalakannya. Kaji gawi Jasidin Pasan Bahari, kaji gawi tuntut amalakan. Nah gen situ gen lah jam 12 lewat ulun pamit minta ridho minta halal. Besok ada pulang. Kenapa? Di mana? Oh kayak itu kah? Mananya surbannya? Di geser Mas Sigit mana? Di sini. Nah bu ibu anojar pian jangan bulikan dulu. Ini kita mengedarkan sorban gasan biaya untuk masjid gitu masjid jar. Gasan masjid ada perbaikan di masjid, jadi kita bantu bersama-sama. Mudahan namun bantu hajatnya kabul, selamat berataan dunia sampai akhirat. Mudahan idarakan idarakan ulun minta rela hingga sini nang disampaikan. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Sambil mengedarkan sorban sambil batahlil kayak itu nah. Ini edarkan aja. Jadi nang pahadangan mengedarkan ini batahlil dulu. Kayak itu nah. Unjuk di bawah tuh siapa panitia? Pahadangan mengedarkan sorban kita batahlil di sini kan. Kayak itu. Mana tuh kan bawah mana? Bukan dikam enggak? Mana? Nama ciumi ulun ini lakian tunggal. Binian kena suah. Ada boleh bang le, ada boleh. Pon, kenapa? Binian bawakan, bukan binian jam bawa. Minjam lagi sorban mana ulun? Nah selinda kurang, najal, no, betimbai aja kita nah, betimbai aja, nah, oh laki sidin juga kah? Oh uncoh juga, berdua di kancang, pindah banyak sorban keluaran nih, pindah sakantungan keluaran. Acel. Duit gugur. Mudahan nang barataan maisi yakan ni kabul hajatnya apapun yang dinyatakan kabul. Betahlil. Jadi satu sorban berdua jalan. Berdua langsung berjalan. Jadi waktu kita satu sorban orang dua. أفضل كفى لمنه لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده دائما سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده دائما سبحان الله العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك الفاتحة والكرسي وثلاث نسخة إلى سوى ما وجد إلى حدث رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وجوجة الرسول صلى الله عليه وسلم حديجة الكبرى سيدة قربة متجهرة سيدنا أبو بكر وعمر عثمان علي حمدي وأبا سيدنا حسن وسند بن سمنا كمهاجر الله بن سمك وقد محمد علي وعلي الشيخ قد عجلا سمن مدن شمن ناصر بن عبد الله البنجي تساول كلهم والحبيب وسيد وبكر تانغو جبكر سيد وسيد حبيب وبكر سيد تانغو حميد بن عباس باسم حبيب إبراهيم الأبسي وحسين محمد صدق وسلم كي أسبل النبي إنجيز من قوانا شاكاني قوسين مكان غسل قوسين لما قوسين محمد قوسين كد قوسين محمد بدون كي محمد قاسين قوسين عبدان بangin سمن مليا خصوصا الشيخ العقب بلا شيخ محمد زيني بن عبد الغني والدينا ووالد مسكين نبي والدنا بسم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من جل جلاله بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم إلا بما شاء وسع كرسيه من يوم وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ما خلق وسق سكن جواك ومن ساق نفاسات بدكنا من سقاسد جاسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بنسب الناس إلى الناس من ساق الوسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal sawaba ma qara'nahu wa ma halalnahu wa ma sallaynahu wa ma sabbahnahu wa ma fa'alnahu min anwa'il khairat bifadlika wa judika wa ihsanika wa hawlika wa quwwatika bihajal majlis hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah nuqaddimu dhalika wa nuhdihi ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in wa ila arwahi ali kulli wa sahabati wal qarabati wat tabi'in wa tabi'in wa tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin summa ila arwahil arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidihim fid din wal ulama'il amilin wal fuqaha'i wal muhadditsin wal qurra'i wal mufassirin was sadatis sufiyatil muhaqqiqin wal awliya'il kauni ajma'in summa ila arwahi walidina wa masyayikhina wa ustazina wa dzawil huquqi alaina min qurbatina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat minal awliya wasyuhada'i was salihin khususan ila ruhi syaikhina wa murabbina Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani
أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة على أرواحهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفار النيران ووسع قبرهم ونور قبرهم يا الله يا الله يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن اللهم احفظ إيماننا كما حفظت إيمان الأنبياء والمرسلين وثبتنا اللهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. Bapak-bapak, ibu-ibu, dengan berakhir doa tadi maka berakhirlah acara kita pada hari ini. Kami selaku pembawa acara sekaligus selaku pengundang memohon ampun dan maaf yang sebesar-besarnya jika seandainya ada kesalahan, kehilapan atau